Samarieta nkoro kwa Sketa Komboka kori kirego kia Wang'ina Kisii County. Kirego giki ni kia Wang'ina and I encourage abantu nabange basoke ekenga kigocha gwika na togocha korora ning'obwate more numbers akore ki aiwe abandi to abandi bamusupport. If it will be Sketa Komboka, kindly I ask you to support me. Onye no ndo gocha koba kare more popular kwa Sketa Komboka na bongo cha support. Tokore siasa ile different kwa abasacha tuanchane kiro montari gichukura chiae. Ndora mana tokore siasa ya maskani. Ndo soko so ebinte bacha kirengo mugambi agotenena oramwa ominyokibwa itero siasa bakoro baruwanirite. When ekero kugera amangana independence abaibuli beto nabange bakwete bakorwanira freedom and the new constitution. Egera basubati bagambe asibati abange tiga basoke babuli chikura nintocha guchenchinse. Thank you. Abaibuli ngo basorora mukwanira abana babono timaiti generation yeye nekiba very privileged angana bakomwana akorengereri go Sunday school. Abaibuli nto ebereri abana ngantu nto itetwe usotoka chandeke keto algo kina bono tokini abana enchireta bwenebeti tokwanira abana torenda abana baito egere bamanyenge semi no bugimo bwabo bwo guchimutwe. Abaibori embago chakobwa motkonsi abaibori batayi abana semi nereragere achikotwara bugimo bya guchimutwe ekiagera bono nyamba kusamba chu school meaning ngo watore more prisons. Eka tokwigora prisons nyinge etari ya solution yo mwana mu Africa tiga egente ketangani no kuruse opumbafu asa abana inere nchira yoka turabe competitive chigasije korangeri gucyabo UN tonyora abana bayitomba kwirika sise biroge ebyo tariko kugenda komenyekera.